الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه الحمد لله في نعمه يكافي مزيدا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي من يطع الله ورسوله فقد رشده ومن يعصهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا وصلى الله على النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون قال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون حديث رحمكم الله Kehidupan dunia ini adalah kehidupan yang sangat singkat. Sebentar. Tetapi waktu yang singkat ini sangat menentukan sekali. Dan memang kita diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam waktu yang sama kita memerlukan keperluan hidup kita. Kita berhajat dengan keperluan-keperluan hidup kita. Makan, minum, tempat tinggal, kendaraan, pasangan hidup. Tetapi ingat tadi mulia, Keberadaan kita yang singkat ini bukan hanya untuk itu, tapi kita juga dihantar di permukaan dunia ini untuk mempersiapkan kehidupan kita yang selamanya, untuk sesuatu yang kita tinggalkan. Yang pasti, satu saat kita akan tinggalkan. Berapa banyak potensi yang telah kita kerahkan? Pemikiran kita, harta kita, waktu kita, tenaga kita, untuk sesuatu yang pasti kita akan tinggalkan. Lalu, coba kita renungkan. Berapa banyak potensi kita, tenaga kita, pemikiran kita, waktu kita yang kita telah kerahkan untuk membina kehidupan kita yang selamanya. Sedangkan kehidupan ini adalah sangat singkat sekali. Sebentar. Dunia ini singkat. Umurmu jauh lebih singkat daripada keberadaan dunia ini. Yang tersisa, kita tidak tahu sampai kapan. Tapi pasti kita satu akan kembali kepada Allah Taala. Semua kita dalam perjalanan kehidupan kita Tidak kekal dalam kehidupan dunia ini Tetapi Akan ada selanjutnya Setelah kematian kita akan dikubur Sendirian kita dikubur Akan ada hari pembangkitan yang disebut dengan Yawmul Faza'il Akbar Hari yang begitu mencekam Hari yang begitu menakutkan Maka untuk mengarungi itu semua di mulia Tidak ada perbekalan yang lebih baik Melebihi taqwa pada Allah Subhanahu Wa Taala. خذ الزاد كاملا فإن السفر بعيدا Perbekali dirimu dengan perbekalan yang sempurna Karena sesungguhnya perjalanannya sangat jauh sekali Maka perbekalan yang telah diusahakan oleh baginda Nabi SAW Dan dikerahkan para sahabat Allah anhum dan kekasih-kekasih Allah Taala untuk itu Adalah taqwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Karena semua kita ini adalah bak musafir Bahkan kita di dunia ini yang kita katakan yang ada di sisi kita milik saya, kepunyaan saya, harta saya. Sebetulnya kita semua ini sedang bersanjang di dunia ini. Nah, Nuduyufun, kita seperti tamu yang sedang bertamu di dunia ini. Dan apa yang kita katakan milik kita, kepunyaan kita, sebetulnya semuanya adalah ariyatan. semuanya adalah titipan yang dititipkan oleh ya Allah Subhanahu Wa Taala. Dan setiap nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepada kita Di satu sisi nikmat sebagai nikmat Dinikmati Tetapi disertai dengan syukur kepada Allah Ta'ala Tapi di sisi yang lain Setiap nikmat yang Allah berikan kepada kita Adalah amanah yang dititipkan oleh Allah SWT Maka akan ada pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian hadirin rahimakumullah dalam kesempatan Jumat yang mulia ini saya ingin menyampaikan Betapa kasih dan sayangnya Allah subhanahu wa ta'ala kepada hambanya Bahkan Allah subhanahu wa ta'ala berfirman dalam Al-Quran Nabi ibadi Anni anil ghafur rahim Kabarkan berita besar kepada hamba-hambaku bahwa aku adalah maha pengampun dan maha penyayang Baru setelahnya Wa anna azabihu ala alim Dan sesungguhnya azabku adalah azab yang sangat pedih Sebelum Allah Ta'ala menyebutkan azabnya yang sangat pedih Terlebih dahulu didahulukan bahwa Allah Ta'ala itu maha pengampun dan maha penyayang Bahkan lemah qadallahu khalq Ketika Allah menetapkan penciptaan makhluk-makhluknya Ketaba fi kitabih Maka dituliskan di lawa hilma Apa yang Allah Ta'ala perintahkan untuk ditulis Inna rahmati ghalabat al-ghababi Sesungguhnya rahmatku mengatasi kemurkaanku Inna rahmati sabakat ghababi Sesungguhnya rahmatku mendahului kemurkaanku Begitu kasih sayang Allah Ta'ala kepada hambanya Di antara sekian banyak asma'ul husna Nama Allah yang indah Allah itu adalah Al-Halim Siapa Al-Halim? That yang la yu'jilu bil khatawaya yang tidak menyegerakan azab kepada hambanya padahal sebetulnya kalau difikir dan direnungkan dengan sebenar-benarnya sudah sepantasnya hamba untuk mendapatkan azab dari Allah Ta'ala. Tapi Allah masih memberikan kesempatan untuk kenal dengan Allah. Sampai-sampai Allah Subhanahu wa taala firmankan dalam Al-Qur'an, "Ya ayyuhal insan, ma gharraka bi rabbikal karim?" Wahai apa yang menyebabkan kalian itu terperdaya dari Allah yang Karim? Dari Allah yang Maha Pemurah, Allah yang Maha Pengasih, penyayang kepada kalian. Kenapa kalian terperdaya? Kenapa kalian bisa kufur, ingkar, Sedangkan semuanya Allah Ta'ala siapkan Untuk kenal dengan Allah Ta'ala yang begitu sayang Begitu kasih kepada hamba-hamba Dan di antara kasih sayang Allah Ta'ala kepada hambanya Maka diutuslah para anbiya alihimusulatul wassalam Para rusul Siapa mereka kekasih-kekasih Allah Hamba-hamba Allah yang terbaik Dan siapa mereka sosok-sosok yang sangat cinta Yang sangat kasih, yang sayang kepada umat manusia Itulah para anbiya, para rasul alaihi wassalatu wassalam. Silih berganti para nabi, para rasul diutus oleh Allah SWT. Sampai kepada nabi yang terakhir. Itu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ana al-aqib wa al laysa ba'dahu nabi Aku adalah aqib, nabi yang terakhir. Tidak ada lagi nabi setelahnya. Dan siapa nabi kita yang mulia ini? Kekasih Allah. Yang begitu mulia di sisi Allah taala. Bahkan Hasan bin Thabit Radhiyallahu anhu menjelaskan siapa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau mengatakan wa asna min kalam taraqat aini wa ajmana min kalam tarid nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli 'aibi ka'annaka khuliqta kama tasha'u yang lebih baik daripada engkau ya Rasulullah tidak pernah dilihat oleh kedua belah mata yang lebih tampan yang lebih gagah daripada engkau tidak pernah dilahirkan seorang pun dari kalangan wanita Engkau diciptakan terbebas dari kekurangan-kekurangan. Kerana kekhalik teka Seolah-olah engkau diciptakan sesuai dengan kandam. Begitu mulianya baginda Nabi SAW. Sampai Allah firmankan. Warafa'na lika Kami tinggikan penyebutan nama Muhammad SAW. Bahkan Allah sendiri memuji Nabi besar Muhammad SAW. Wa inna kila khuluqin Sesungguhnya engkau ada memiliki akhlak yang sangat agung. Nabi yang sangat dicintai oleh Allah. Nabi yang gagah, berani, yang luar biasa, yang dirindukan penduduk langit, dirindukan kekasih-kekasih Allah, yang dicintai makhluk-makhluk bumi dan makhluk-makhluk langit. Lalu bagaimana beliau? Digambarkan dalam al quranul Al-Karim. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ anfusikum, أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلِيْهِ مَا عَنِتُمْ حَرِيَصٌ عَنِكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رُؤُوفٌ رَحِيمٌ Telah datang kepada kalian Rasulun min anfusikum Rasul dari sisi kalian. Dalam satu kiraah dibaca Rasul min anfasikum. Rasul dari semulia-mulia kalian. Bagaimana beliau? Diutusnya baginda Nabi SAW adalah bukti kasih sayang Allah yang sangat besar kepada hambanya. Nabi yang terbaik yang digambarkan dalam Al-Quran. Azizun alima anitum. Dalam tafsirnya jelaskan. Azizun ala masyakotikum. Begitu berat bagi Nabi. Apabila mendapati kalian dalam keadaan menderita.

keinginan Nabi yang terbesar. Ketamakan Nabi, kerakusan Nabi bukan dunia. Bukan kekuasaan, bukan kemasyhuran, bukan wanita, tidak sama sekali. Tapi keinginan Nabi yang terbesar, ketamakan Nabi adalah agar kalian mendapatkan hidayah. Bil mu'minin raufur rahim. Dan beliau sayang, kasih kepada orang-orang yang beriman. Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang sangat dicintai oleh Allah taala. Nabi yang bahkan dirindukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Beliau adalah kekasih Allah, tapi bagaimana beliau? Allah utus beliau agar menyelamatkan umat manusia, agar manusia selamat dari azab Allah dan masuk ke dalam surga Allah. Nabi yang begitu sayang kepada umat yang cinta kepada umat. Bahkan Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu ta'ala anha, satu saat beliau mendapati Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan ceria. Maka kesempatan tersebut diambil oleh beliau Wah ini kesempatan besar ini. Maka beliau meminta Nabi SAW agar berdoa kepada Allah. Wai Nabi Allah. Doakan kepada Allah Ta'ala agar Allah mengampuniku. Maka Nabi SAW berdoa, Ya Allah ampuni Aisyah. Yang lalu, yang kemudian. Yang sekarang, diam-diam ataupun terang-terangan. Sendiri ataupun ramai. Padahal siapa beliau? Sayyidatuna Aisyah. Sosok yang suci. Yang Allah turunkan beberapa ayat menjelaskan kesucian beliau ketika ada ungkapan atau ucapan-ucapan yang tidak selayaknya ditujukan kepada beliau radhiyallahu anhu. Tapi ketika beliau mendapati Nabi SAW berdoa sedemikian rupa, beliau begitu gembira sampai kepalanya jatuh di pangkuan beliau radhiyallahu anha. Nabi SAW bersabda, Aisyah, kenapa engkau begitu gembira? Maka Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha mengatakan, "Ya Rasulullah, bagaimana tidak gembira?" Sedangkan kekasih Allah memohonkan ampunan kepada Allah Ta'ala untuk saya, untukku. Maka aku gembira luar biasa. Maka Nabi SAW bersabda, Wai Aisyah, tahukah engkau mafumnya bahawa sesungguhnya doa yang sama aku panjatkan kepada Allah agar Allah memberikan ampunan kepada umatku. Itulah sayangnya Nabi SAW kepada umat. Dan Nabi yang begitu dicintai oleh Allah, kekasih Allah, bahkan beliau sendiri menghadapi berbagai macam ujian sampai beliau bersabda, Laqad uzitu fi sabilillah lam yu'dha ahadun mithli. Sungguh aku telah dianiaya di jalan Allah. Tidak ada seorang pun yang dianiaya atas dirinya melebihi apa yang aku terima. Sungguh aku telah diintimidasi di jalan Allah. Tidak ada seorang pun yang diintimidasi atas dirinya melebihi apa yang aku terima. Itulah nabi kita Nabi besar Muhammad SAW yang sangat cinta sayang kepada umat. Dan itu adalah bukti sayangnya Allah kepada kita. Diutusnya Nabi SAW sebagai nabi yang terakhir kepada kita. Sebelum diutusnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah diutus para nabi para rasul tetapi Allah mengutus Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi yang terakhir. Sekarang pertanyaannya kenapa? Karena Allah ingin menyematkan kemuliaan bagi kita sebagai umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ingin memberikan kemuliaan kepada kita sebagai umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita adalah hamba-hamba Allah yang terpilih yang Allah pilih kita untuk dimuliakan di dunia dan akhirat. Kita adalah raja-raja rimba Dalam rimba umat Umat ini memiliki rohb Memiliki heibah Karisma yang luar biasa Apabila umat ini memahami sosoknya Keberadaannya Sebagai umat baginda Nabi SAW Siapa kita? Disebutkan dalam Al-Quran Kuntum khaira ummatin ukhrijat nas. Ta'muruna ta bil ma'ruf Wa tanhawna anil munkar Wa tu'minuna billah Kalian semua adalah umat yang terbaik yang keberadaan kalian dihantar untuk seluruh manusia. Kalian menyuruh kepada ma'ruf dan mencegah dan yang mungkar. Dan kalian beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah kasih sayang Allah yang sangat besar kepada kita khususnya. Kepada umat ini. Dijadikan kita sebagai umat baginda Rasulullah SAW. Karena Allah ingin memberikan kemuliaan kepada kita. Untuk membuktikan betapa sayangnya Allah Ta'ala kepada umat. Dan itulah yang difahami oleh para sahabat Allah. Cinta mereka, sayang mereka kepada umat. Sehingga apa yang terjadi mereka disayangi oleh ya Allah. Dikasihi oleh ya Allah. Satu ketentuan yang disebutkan dalam hadis Nabi SAW. Man la yirham la yirham. Siapa yang tidak mengasihi maka tidak akan dikasihi. La yirhamullah. Man la yirhamun Allah tidak akan mengasihi mereka. Mereka tidak mengasihi manusia. Kenapa para rasul ditolong oleh ya Allah? Kenapa baginda Rasulullah SAW ditolong oleh ya Allah? Karena prinsip yang mendasar dalam diri mereka adalah cinta kepada umat. Sayang kepada umat. kasih kepada umat. Maka begitu juga. Kalau kita ingin ditolong oleh Allah Ta'ala, maka keberadaan kita adalah bagaimana bermanfaat bagi umat. Caranya bagaimana? Pertanyaannya bagaimana? Banggalah menjadi seorang Muslim. Berbanggalah menjadi seorang umat baginda Nabi SAW. Mari kembali kepada Islam. Mengamalkan Islam dalam kehidupan kita. Islamlah yang akan memuliakan kita. Azzanallahu bil-Islam. Allah muliakan kami dengan Islam kata Sayyidina Umar. Kalau kami mencari kemuliaan selain Islam, Allah akan hinakan kami. Walillan izzatu wa li rasulih. Walil mu'minin. Walakinnan munafiqin la ya'lamun. Kemuliaan itu bagi Allah dan Rasulnya. Dan bagi orang yang beriman, tetapi orang munafik tidak mengetahuinya. Coba kita renungkan. Sebelum kita berbicara tentang orang di luar Islam, lihat bagaimana keadaan kita. Nabi SAW bersabda, As-salatu imaduddin. Salat adalah tiang agama. Pilarnya agama. Siapa yang menunaikan salat berarti dia menegakkan agama. Dan siapa yang meninggalkan salat berarti dia meruntuhkan agama. Al-Imam An-Nawawi rahimahullah boleh menjelaskan. Begitu juga rukun Islam yang lain adalah tiang agama. Dan siapa yang melaksanakannya berarti menegakkan agama. Dan siapa yang meninggalkan berarti meruntuhkan agama. Demi Allah mulia. Tidak ada bangunan yang lebih menakjubkan dari bangunan Islam yang akan menarik perhatian umat. Kapan itu akan terjadi? Ketika kita berbangga sebagai seorang muslim. Betul-betul ada kehidupan yang islami dalam kehidupan kita. Kita bangga sebagai muslim, sebagai umat baginda Nabi SAW. Maka akan wujud lagi kejayaan dan keemasan yang dahulu telah diperolehi oleh para sahabat anhum. Yang ketika mereka ditanya oleh orang-orang di luar Islam, kalian mau apa? Maka mereka mengatakan, kunu mitlana. Jadilah kalian seperti kami. Kenapa? Karena amalan Islam ada dalam kehidupan mereka. Imaniatnya, ibadahnya, muamalahnya, muasyarahnya, dan akhlaknya sebagaimana yang dikendaki oleh Allah dan Rasulnya. Sehingga Islam terlihat. Bangunan Islam betul-betul nampak kokoh, megah, begitu indah yang menarik perhatian. Dan sudah lumrah dimulihat. Sesuatu yang harum akan menarik perhatian. Bahkan orang akan bertanya dengan sendirinya, ini harumnya luar biasa. Ini parfumnya apa namanya? Sesuatu yang indah akan menarik perhatian. Ada yang disebut dengan tujuh keajaiban dunia katanya. Maka orang dari berbagai macam negara mendatangi yang disebut dengan ketujuh keajaiban dunia. Maka dia mulia. Tidak ada sesuatu yang lebih menakjubkan daripada bangunan Islam. Nabi SAW sadarkan bunyil Islam ala khamsin. Islam itu dibangun dengan lima perkara yang kita kenal dengan rukun Islam. Maka dijelaskan ada yang disebut dengan bangunan hissi dan ada bangunan ma'nawi. Bangunan hissi, bangunan yang bisa dirasakan, dilihat, dipegang. Ada bangunan ma'nawi. Dan Islam adalah bangunan ma'nawi. Apabila orang Islam mengamalkan Islam, maka bangunan akan terlihat kokoh, kuat dan indah. Bumi akan dihiasi dengan keindahan dan harum. Bunganya pun warna-warni. Tempatnya begitu indah. Maka orang yang merasa kegerahan, kepanasan, maka akan masuk ke dalam taman tersebut. Begitulah ketika orang-orang Islam mengamalkan Islam. Dan itulah bukti kasih sayang Allah yang sangat besar kepada umat ini. Diutus baginda Rasulullah SAW untuk membawa agama supaya kita bisa bahagia dunia dan akhirat. semoga Allah Taala rela kepada kita semua. Allah memberikan kekuatan kepada kita, hidayah dan inayahnya kepada kita, taufiknya kepada kita semua untuk tegah dan istiqamah dalam kebaikan sampai detik terakhir kehidupan kita. kita beristirahat menuju rahmat Allah subhanahu wa taala. قال تعالى إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشر بالجنة التي كنتم توعدون mereka malaikat mengatakan Allah adalah Rabb kami. Kemudian mereka istiqamah. Di akhir hayatnya akan turun malaikat yang mengatakan, "Jangan takut. Jangan bersedih. Dan kabar gembira bagi kalian dengan surga yang dijanjikan bagi kalian." Barakallahu li wa lakum wa lisa'ilil muslimin wal muslimat, wa naf'ani wa iyyakum mimma fi al-ayati wa al hakim, wa taqabbal minni wa minkum tilawatuhu innahu al-ghafurur rahim.